bidiyó yián faiba de, Allar hañsé fañs ottó nomásor mazé fañs bar át tuli dua magóde thaim loi, hámaká ítarallá dua magiba. Ar faille tahajjud nomás foróde thaim loiyó, onorá át tuli dua magóde thaim loi, modotgar báiyain hínollá dua magiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mor Rohingya baf báiyain maa bóinain? Ze ze durót asó, e durót sóhi salamot asó bóli acá gorí. Aziya onorár muúntu ar mottor kessú hotá loi mor báiyain bidiyó mazé házir óiyi. Hás gorí bidiyó gán dusára báindor hañsé hámaká cíyar goríba. Ar bidiyó gán cúruttu foijjonto, las foijjonto hámaká bidiyó gán saiba. Mogor nizottú yó honó gaátor dur gom asé dé noó. Hás gorí hon hotá gán hoilé mor báiyain, Arkanor zobinor mazé Mog terroriste héndilla fara ókkol furai di félaiyé dé, yar age híntu ziín niki nizor wotonot foóñsai diyum buli hoiyóre, ziín niki nizor decór mazé aiyóre ata hañsé táikke. Híntu hodún gorib manúic eén ocáhai, nizor hócom nái. Tóile tinnúa sairgúa fua asé, éçe soilte ekká ekkí, háite loite ekká ekkí, yiánollá bóli, híntu uggúa maa bóinain de, añár loi kessú hotá hoiyé dé, hotágún age onorá fúno. Fúnonor fore aññí ibár motto onoráre yían ar motto louthai hoói diyum bóli aññí acá gorí. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Aññí honnúa, one kól diyó dé? Ali Hodomottú dé bazi. Ali Hodomottú. Má ekká beci duk dé bazi, ar beçá mari félaiye, fujjane mari félaiye. Saákine modot saáke bazi ekká tuáñra. Accá, one Ali Hodomottú kól diyó dé ki, one hoddúrottu aiccó dé? Ehón? Buzidongottú aiccé dé bazi. Buzidongottú, ehón ki Ali Hodom musolmane farar na naki Ali Hodom naki bourar naki murad? Hé, bourar mazé. Tó bourar mazé onorá hozon? Onorá femilit hozon asó? Onorá hátzon así bazi. Hátzon. Ó, onor fuaindor baf hoçé? Mori giyé dé, mari félaiye dé, fuain duwá mori giyé dé. Fuain duwá mori giyói, baade giyar yó fuaindor baf mari félaiyé dé. Fuain ki éçe bourar, fuain ki éçe bourar mosjide niki? Hé, mui to aiccí, aiccí no fari ar. Ó, bazi, wallah. Aññí ar zani no fari, bazi, tuwai zai to no fari. Accá, thík asé, one nombor hontú loiyó, nombor hone diyé? Maincóttu, hontú fari de bazi nombor. Maincóttu loiyó de nombor? Hé, óiye, óiye. Toi modot to hone aññí gorí diyum no, one modot hattú magor de, hattú loi dite hoór de. Muhammod, Muhammod asé de, Muhammod Ahmod Ismail, ita bade bazi ar age fargaraiyé de óini? Hé. Te aziya onorá 11 tarík, 5 mac 2025 din, 4 baze tui añár loi kól diyó ni, aññí ege tiyan héçe foóñsai di ni? Hé. Toi foóñsai diyó zodi Allar rahámot zodi honó uggúa inde zodi giya goittó dekíle tuáñrare niyaiyum, toi tuáñr nam ki nam? Añár nam Nuruzan de. Nuruzan. Ó, to onorá Buzidongottú yó taite hodin laiggé? Ó, ma, beci der laiggé, bazi, ma, beci laiggé, bazi, to fore no laiggé. Hé, afsús. Mor Rohingya báiyain bazi ókkol, ó Rohingya baf báiyain maa bóinain, beci kada ferecani lage de hotá, beci afsúsor hotá. Aziya zodi nizottú uggúa zodi nizor hócom zodi duniyait tákito, ar nizottú uggúa zodi dhoóñr zodi lakór uggúa zodi hoiccá fua tákito, ar Saudi Arob, Malaysia zodi endilla zodi egana uccí tákito, onorá muúntu aiyóre hañdi hañdi óre añáre ekká gorí Bangladecór ókkole fargaibolla kessú modot goró, aññí beci hoctót. Eén hoóiyoré maiyafua híbattú onorár hañsé modot maana foittó. Duniyar mazé maiyafuaindór abas hoóde íba adda. Mor báiyain fúni nofará hoódde noné. Aziya é abas duniyar mazé maiyafuaye fúnai de féledde. Duniyaré nocórmai. Onorá muúntu Allar wassé átthai nedi. Mogor Allar wassé zetará niki modot maiggé, hámaká ítararé modot gorón. Aññí ar dóno zodi modot gorí nofailleyó, maiyafua yá uggúa fussí ainlé de, maiyafua yá uggúa zodi aññí ar dó tui zodi modot gorí nofailleyó, dusára báindor hañsé bidiyó gán cíyar goijjó. Aññí ar dóno cíyar gorónor zoriya zodi E añár hálabar zudi abas zudi kessú báiyainde fúniyóre zudi dilor mazé zudi rehámot aiccé de ói tákile, rehámot aiyóre zudi maiyafuare zudi cúndane zudi ze ziba ze durot zar hé durot zudi foóñsai diyé de ói tákile, mogor aññí edde tuñí yó Allar dorbaror mazé suwabot baki óibo. Ar ze eggúa niki modot maiggé, hattú maiggé de yían onorá fúinno. Ze eggúa niki modotgaror nam dóijje. Yar age yó zaga ba zaga ocimani sódka goijjé, modot goijjé, héndilla gorib gonda sukór faní fusíli de yían hoói faribá ade. Ar hattú modot magiyó Allar wasé, eggúattu zudi Allar wasé modot maiggé de ói tákile, Allaye zudi itaráre zudi hedayot diyé de ói tákile, Allaye zudi itaráre rehámotor nozore saiyé de ói tákile, itará zudi añáre fargarái diyé de ói tákile ka, aññí eén hoiyóre, maiyafua eén hoiyóre onoráttu Allar wasé modot saiyé de. Mogor ze honó ekkán sódka herat, zaré taré Allaye sódkar mazé cámil nogoré hoiyé. Zattú niki hók halali amodoni tákibo, zattú niki Allar rehámot tákibo, hítarare Allaye sódka de zohátor mazé cámil goré hoiyé. Tóile moóntu ze eggúaye niki modotgaror nam dóijje, zattú niki modot goijjé, ítarare Allaye rehámotor nozore saá de yíanolla, ítarar amodonir mazé borkot asé de yíanolla, ítarar hók halali amodoni de yíanolla buli, fottí thaimor mazé zaga ba zaga honó ekkán zudi héndilla gorib gonda maa boinainde zudi toufik zudi laf faiyé de ói tákile, duk fa de hóbor faiyé de ói tákile, honó hálotor mazé fusí no olode eén nái de yíanolla, fottí maa boinaintú sukór faní fusí loiyé de yíanolla buli, ítarattu Allar wasé modot saiyé de. Onorá añára dina faillé yó, ze eggúa niki modotgar, zibár niki maiyafuaye nam dóijje, yá gore gana uccí, maa baf, duniyaittú fúrai giyé de yían de, duniyait asé de yíanolla, bidiyo yían faiba de. Allar hañsé fañs ottó nomasor mazé fañs bar át tuli dua magode thaim loi, hámaka ítaralla dua magiba. Ar faille tahajjud nomas forode thaim loi yó, onorá át tuli dua magode thaim loi, modotgar báiyain hínolla dua magiba. Ar añár hotá onorá buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.